Mông anai kâo bơni kơ abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing. Tơlơi anai kâo mơi kiăng pơdŏng đĭ hăng tơlơi ră ruai. Yua ta ƀuh ră anai ƀing Yuan, kơnuk kơna Yuan klin lĕ ñu ƀu thâo nao pơjing ôh. Lu mơneč, lu hơdră ñu ngă kiăng kơ ană ƀôn sang ta hil pơkah phung. Pơneč tơdruă. Yua anŭn tơlơi anai mơi kiăng pơdŏng đĭ kơ tơlơi asăp Dega News anai kiăng pơčah brơi. Mthưr tar ƀar mơnuih lŏn ala brơi ta ih thâo met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Tui ră anai akŏ ƀing Yuan klin ră anai arăng jĕng akŏ kơ ñu laih. Ñu mŭt hlâo hlâo dih lĕ ñu mŭt bảo an, ñu yua anŭn lơ 11. Ñu lĕ ñu hŏk ak tam ñu mŭt Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Laih dơ̆ng tŭ ƀem thŭ, laih dơ̆ng mă bruă hăng tơlơi hiam klă djru kơ mơnuih ring gah hăng tơlơi keh găl. Samơ̆ truh sơkơi lơ 21 blan 10, ta ƀuh hiư̆m pă. Pô chủ tịch ñu yua Hội đồng Nhân quyền anŭn sơkơi anŭn Antonio lĕ, lĕ kơ tơ ñu, yua dah Việt Nam ka hmâo rơngai hăng tơlơi keh găl, tơlơi phiăn ană mơnuih ôh. Anŭn yơh, ñu lĕ arăng lĕ kơ ñu anai ih ƀu tui dŏ kơjăp kơ ƀơi anŭn. Laih dơ̆ng kơ ih kiăng dŏ, lĕ ih khŏm plih. Mơi hŏk mơak, mơi kiăng ih mŭt hrăm tơ mơi. Laih dơ̆ng hăng tơlơi đĭ piar, tơlơi sĭ mlĕ, tơlơi buih ƀơ̆ng, tơlơi djru gum anai rai ñu lĕ. Samơ̆ ră anai anŭn rơtiêk ñu lĕ Việt Nam ƀu tui mŭt dŏ ƀơi anih anŭn kơ mă bruă kơ ƀôn hơkŭm ôh. Ƀu yơh. Yua anŭn ră anai phrâo hrơi anai mơ̆, kâo hmâo mă mơ̆ng anih lŏn čar tơpơngư Việt Nam tơ dih. Ƀing Yuan hơnai kơnuk kơna ñu plư ñu hil hlơi ñu hil pơ Mi dih hơnai. Mrô sa lĕ ñu hil kơ Ama Čăm. Mrô dua ñu hil Y Duen Ƀuôn Dap. Anŭn anai ñu ngă hiư̆m pă lĕ, ñu brơi dăng ta pơčŭt dăng ta pô met wa. Anai ñu hơnai hlơi ñu mă, ñu kiăng brơi kơ ană ƀôn sang ta, anŭn ta thâo khŏm hơdơr met wa. Hơdră anai wia mă thom ñu hmâo lĕ hlâo laih. Ră anai ñu brơi ta pô ngă dăng ta pô. Mă gă ñu lĕ, čŏng lĕ. Mă lĕ anŭn dơ̆ng mơ̆ ngă grŏn gă, mă grŏn gă čŏng lĕ dơ̆ng mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Anŭn ñu ngă lu laih kơ ƀôn sang ta anai. Công an ñu mă brơi čăm ƀing ană ƀôn sang ta, ta kăn hil, ta kăn anŭn mơ̆, ăt tăm ak mơ̆. Hiư̆m pă ñu ngă anai. Ñu mă ƀing hlơi dŏ sang krư̆ ră anai. Ih thâo mơ̆ meo kơ ñu. Ƀing sang krư̆ ih thâo laih. Ƀing sang krư̆ mơi dŏ sang krư̆ ih hlâo thâo lĕ ƀing tổ chức, ƀing mă bruă, ƀing čar ƀôn hơkŭm prŏng, ƀing met wa ayŏng adơi mă hruh mơi tôm hmâo lĕ, ñu thâo ta ƀuh tui anŭn yơh. Ƀu dŏ ñu ép cơ hội anŭn tăm ñu brơi dăng ta ngă dăng ta pô hiư̆m pă. Ñu brơi, ră anai mă mơ̆ng anai pơ anăp. Anai lĕ lơ 25. Truh hlơi 7 kơdih hrơi 1. Truh wơr 7 dơ̆ng. Abih blan anai, anai lĕ lơ 25 lĕ anai. Blan anai lĕ, blan anai 31, blan 10 anai. Hrơi 7 tơdơi ñu či iâu tŭm ƀing tơpul đaŏ djăp huyện djăp kwar. Hlơi ƀing dŏ sang krư̆. Ñu iâu ƀing anŭn anai nao pơ xã, nao pơ huyện brơi ký anăn. Ký anăn anai, ta lĕ anŭn, ký anăn ƀing. Kâo ƀu hmâo tŭ ñu ký anăn anai lĕ. Ñu ký anăn ƀơi anai, ký anăn ƀơi anai lĕ. Ƀu hmâo tŭ Ama Čăm. Ƀôdah Y Duen. Ký anăn lĕ tố cáo ƀing anai yơh, ngă tơlơi soh prŭng kơ tơlơi hơdip ƀôn sang Yuan anai mơi dŏ sang krư̆ yua ƀing ñu anai. Ñu kiăng ih ngă anŭn met wa. Samơ̆ tơlơi anai mơi kiăng pơtă brơi ih thâo klă. Ih dŏ brơi tơngan. Ih lĕ anai. Ih kiăng mơi ký. Mơi ƀu thâo bruă kơ ñu ngă, hơget ñu ngă. Brơi ih thâo pơhiăp tơ anŭn. Mơi ih kiăng mơi ký, anŭn mơi thâo ƀuh kơ bruă ñu ngă ôh. Tơdah bruă ñu ngă, ñu thâo djru kơ mơi, ƀu thâo bruă hơget hơget djơ̆. Pơ ñu anai đuaĭ kơdŏp čar Mi dih. Ngă bruă anai dih bruă hơget ñu ngă mơi ƀu thâo. Mơi dŏ sang krư̆ laih, ih krư̆ mơi. Lĕ ih lĕ mơi soh, lĕ đaŏ, soh anai dih, ih krư̆ mơi tla nua ih đăp ñu. Đa 10 thŭn, đa 20 thŭn, đa 18 thŭn, đa 17 thŭn yơh. Mơi tla đu lĕ ih, mơi hmâo đom nư kơ ih dơ̆ng ta. Ră anai ih iâu mơi ih kiăng mơi ký, tố cáo pô dih dơ̆ng mơi ƀu thâo kơ ñu ôh. Hơget bruă ñu ngă. Ñu tổng thống hă, ƀôdah hơget. Ƀing mơi kiăng tơ ih hiăp anŭn met wa. Ta anăm lĕ luh tơ ñu ôh. Ñu kiăng ký tố cáo Ama Čăm, ƀôdah tố cáo Y Duen Ƀuôn Dap, ƀôdah tố cáo Y Mut, tố cáo ƀôdah Y Hin anai. Mục sư Y Hin, ƀôdah tố cáo anai rŏng lu ƀing mơnuih tơpul tổ chức ayŏng adơi met wa plơi pla ta čar ngă dih lĕ. Lĕ mơi ƀu thâo tơ ñu ôh. Mơi dŏ sang krư̆ mơi kăn thâo ñu lĕ, ih khŏm hiăp tơ anŭn. Tơdah ñu lĕ hiư̆m ih ƀu thâo ih ñu lĕ. Tơdah ƀing ih lĕ tơ anŭn. Tơdah ƀing ih lĕ anŭn hiư̆m ih thâo ƀing ñu lĕ. Ih lĕ kơ ñu anai. Ih lĕ, mơi dŏ sang krư̆ thâo ƀuh ñu djru kơ mơi ôh. Hruh mơi tôm thâo hmâo asar rơngot thâo hmâo lĕ Yuan anŭn mơi ƀu thâo ôh tơ ñu bruă kơ̆t ñu ngă. Ih lĕ kơpă anŭn hăng ƀing ama Yuan anai khŏm hmâo mơneč. Tơdah ñu lĕ ih kĭ, ih kĭ ƀu hmâo phara ñu ih kiăng kơ ñu, ih kiăng, arăng hil mơi, mơi pơdjai mơi đôč, mơi jing mơi dŏ hăng ih lĕ mơi ƀu thâo kĭ ôh. Ih ƀuh ñu soh ih kĭ yơh, ih thâo kơ ñu, mơi ƀu thâo tơ ñu ôh. Ih hiăp anŭn mĕt wa ing tơ ƀôn sang. Tơlơi anai hmâo soh ôh. Tơdah ñu pơgŏ ih hiư̆m pă anŭn pơgŏ ih. Ih lĕ kâo soh lĕ, ih krư̆ kâo laih. Kâo chấp hành tốt, wơ̆t lĕ địa phương kâo phui ƀơ̆ng kơnơ̆ng čem mơ̆ ană kâo đôč. Pơ ih kiăng kâo kĭ anai tŏ kâo čar Mi tŏ ih kiăng kâo krŭ dơ̆ng, ih kiăng kâo ngă dơ̆ng. Lĕ ñu anŭn. Hơget mơi kơ thâo ngă, hơget mơi thâo ñu. Ƀu hmâo phara ih kiăng kâo kĭ anai, kĭ dih anai hiư̆m pă. Bruă ñu hmâo soh hăng kâo, anai ƀu djơ̆ ñu soh hăng kâo ôh. Ih lĕ kơ ñu anŭn. Ñu soh lĕ soh anai ih, ih ƀuh ñu soh. Kâo ñu hăng kâo lĕ ñu ană Jrai, kâo ană Jrai mơ̆n. Ih kiăng mơi kĭ, djai dơ̆ng mơi ƀu thâo ôh. Lĕ anŭn mĕt wa. Khă dah ñu brơi prăk kơ ih tơ mơ̆n. Yuan anŭn. Anŭn hơnai Yuan, hơnai kơnuk kơna Yuan, hơnai ñu ôh pĭt anŭn kơnang nao tah. Ñu brơi trim dŏ sang krư̆ brơi tŏ kâo dơ̆ng ta pô anai. Anai mông anai yơh, tơdah ta hmâo răng. Ta pơhil pơneč mĕt wa, ayŏng adơi ană mơnuih plơi pla ta pô. Yua anŭn plơi pla. Pih păng, brơi ta ih ƀuh klă. Laih dơ̆ng ta thâo ră anai hiư̆m pă, ta ƀuh kơ tơlơi anai. Ñu hơnai ñu nao pă anih, kŏ prŏng ƀu thâo jing, nao ƀu thâo pơdơ̆ng ñu prŏng dơ̆ng ta pô, yua ta ñu kiăng ta ngă dơ̆ng ta pô tŏ kâo dơ̆ng ta pô. Mông anŭn anai kơ hội hơnai lĕ Mi ñu thâo kơ ta, Liên Hợp Quốc ñu thâo ta, ta ƀu hmâo hil neč, ta ƀu hmâo pơngă dơ̆ng ta, ta pơgop dơ̆ng ta lĕ Mi ñu thâo. Yuan ñu ƀuh kơ ta lĕ pơgop anai yơh. Ñu kiăng ta pơčơlah hĭ. Ƀuh yơh. Kiăng ih mŭt, kiăng ih Duen hil Ama Čăm, Ama Čăm hil Duen. Ñu ƀu thâo nao ngă anai, Ama Čăm ƀu thâo hil Ama Duen hơnai. Duen ƀu thâo hil Ama Čăm. Anai Rŏng ƀu thâo hil ih Hin, hơnai lĕ sa đôč mĕt wa. Ta ƀuh. Yua anŭn ñu ƀuh tơlơi anai lĕ hiư̆m pă. Ñu mă cơ hội anai ta mơi lŏn čar ta pơngư ta ană ƀôn sang Đêga ta đơ. Dŏ sang krư̆ mă thŭn 21. Ñu yua kơ lĕ abih kơ dih anai. Ñu yua găt, brơi čơ kĭ tŏ kâo ƀing dŏ čar Mi dih. Ñu lŏ yua, ñu yua anŭn, phá rối ñu yua, xúi giục ñu yua, kẻ xấu ñu yua. Brơi hmâo chữ ký anai ñu brơi pơ tòa án Liên Hợp Quốc. Lĕ anai ƀuh yơh, ñu lĕ ih lăng hră ƀing anai tŏ kâo ană ƀôn sang ñu plơi pla ñu anai. Tŏ kâo ƀu kiăng ôh kơ bruă ñu ngă. Soh ƀing ñu anai. Ƀing anai lĕ ană plơi pla ñu anai lĕ yua krư̆, yua mơ̆ng ƀing ñu brơi. Yua anŭn yơh, ƀing ñu ngă, yua anŭn krư̆. Ih ƀuh yơh. Cơ hội anŭn ñu nao. Samơ̆ tơlơi anai ƀing ih khŏm răng ih anăm kĭ tơ ñu ôh. Ră anai kâo pơtă mơ̆n djăp tring djăp anih, kâo yua lĕ mơ̆n, brơi thâo lĕ mơ̆n. Laih dơ̆ng huĭ mơnuih đa, đa anai ƀing ih hmâo lăng, mơ̆ng rơbĭ anŭn kâo pơtă pơrơngiao hmâo mơ̆n. Laih dơ̆ng ƀing luăt, ayŏng adơi, amĭ ama plơi pla ta dŏ čar tač rơngiao dih, ƀing ih ƀuh. Yuan ñu tơngă bruă hơnai lĕ, ñu kiăng rĭm dŏ sang krư̆ tŏ kâo. Ƀing ayŏng adơi ta plơi pla ta, mĕt wa khŏm dŏ čar tač rơngiao, tŭm thâo hluh kơ bruă kơđi čar. Ñu tŏ kâo abih. Hlơi ƀuh djơ̆ ñik kơ kơnuk kơna Yuan anŭn tăm đai hiư̆m pă, kơnuk kơna ñu pô anŭn tăm ñu brơi dơ̆ng ta pô ngă dơ̆ng ta pô anŭn tăm yơh. Đa ană đa, đa mơ̆n, đa wa, đa miêt, đa ơi yă ta, đa kơnung djuai ta, brơi kĭ yơh. Tŏ kâo ƀing ayŏng adơi plơi pla. Ƀing mơnuih rơngiao, ană plơi pla mơnuih rơngiao ñu kăn mă lơi ayŏng adơi. Ñu kăn mă kĭ lŏ, ƀing hlơi dŏ sang krư̆ anŭn mơ̆n ñu mă. Anŭn kĭ. Yua kơ lĕ ƀing sang krư̆ ih hmâo hră ƀiă lah khăp trang dŏ sang krư̆ tơm pluh čô, tơm thŭn. Ƀôdah huyện anai xã anai tơm čô. Huyện anai tơm čô. Mơ̆ ñu ha čô tơm thŭn, 10 thŭn hă, 7 thŭn, 5 thŭn, 3 thŭn, 4 thŭn hă. Ƀing ñu năm abih yơh. Ƀôdah ñu iâu pơƀut abih ƀing anai dơ̆ng lĕ khŏm nao kĭ yơh. Kĭ hiư̆m kĭ, kĭ anŭn đơn tố cáo hành vi ñu iâu. Mơ̆ ñu, Y Duen Ƀuôn Dap. Ƀôdah Ama Čăm. Lu mơnuih pơkŏn dơ̆ng, ñu kiăng đăng ký, ñu kiăng pơtlưh kĭ. Kiăng brơi tố cáo ayŏng adơi ta plô pô. Pơblưh amĭ ama ta pô. Anŭn tơlơi anai ta răng. Anai cơ hội anai tơdah ta hmâo răng ôh, hmâo phara ôh. Ta hil ngă dơ̆ng ta pô yơh. Ih thâo mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Krŭ, ƀu hmâo prăk, ƀu hmâo ia mơñum, ƀu hmâo sewa ôh krŭ. Tơnap. Đa lĕ ƀuh kâo anai dŏ sang krư̆ ñu ƀu thâo lăng lŏ, kâo hil, kâo tŏ kâo wĕ ñu anai, kâo kĭ hră anai, tơlơi anŭn ƀu hmâo phara. Mă rơgă ta pô, ta čŏng tơngan ta pô mơ̆n. Ƀuh yơh. Mă gă ta pô koh pơdjai ơi yă ta pô mơ̆n. Yua anŭn. Yua sĕ anŭn mĕt wa ah, anai hlâo abih mông laih, kâo bơni kơ abih bang ayŏng adơi amĭ ama plơi pla khăp ing. Tơlơi mơi pơtă tơ ih, ƀing ih anăm lĕ luh kơ Yuan plư tơ ih ôh. Ră anai, brơi yua dah ƀing hơdră ƀing ñu trŭn lĕ, kâo phrâo hmâo mă. Ƀing tơpul trong anai ƀô̆ tơ ñu mơ̆n, amăng huyện mơ̆n. Mŭt hrăm tơ ñu ruă ruê brơi kơ mơi thâo. Yua dah hơdră mơ̆ng anai pơ anăp ñu kiăng iâu abih ƀing sang krư̆ anai kĭ, anăn tŏ kă mă čăm, tŏ kă mă ơi duen, lu mơnuih. Rĭm čô sang krư̆ dŏ anih lŏn Tây Nguyên dih, Việt Nam dih lĕ, brơi kĭ tŏ kă. Phŏng tơlơi soh kơ ta. Yua anŭn mĕt wa. Anŭn mông anai kâo bơni kơ abih bang, ayŏng adơi mĕt wa, ayŏng adơi plơi pla ƀôn sang anih ta jĕ. Dega News, mơthưr, mơ̆ng anih plơi ataih ƀôn kơbui, mơ̆ng anih Thái Lan anai. Kiăng tar hyu tar ƀar anih ta ƀar kwar brơi hmư̆ klă kơ tơlơi anai, Yuan plư tar anai. Kâo hơ̆k mơak ayŏng adơi ƀing ih krăp lăng, bơni abih bang.